warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Kito hormati tentu sajo para pemuka-pemuka masyarakat, khususnyo jamaah Masjid Raya Air Pampan Kota Pariaman. Selanjutnyo, mari kito basamo-samo bersyukur kapado Allah, karano dengan izin Allah, malam kini kito masih bisa hadir untuk beribadah kapado Allah Ta'ala. Kito tahu, bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau tidak dengan kodrat Tuhan, ndak ka bisa kito malangkahkan kaki, ndak bisa kito maayunkan tangan ka musajik. Tapi dengan nikmat Allah, dengan kurnia Allah, mako bisa kito malangkahkan kaki kito dalam rangka berubudiah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, mari kito syukuri bersamo dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Selanjutnyo, kito bersalawat kapado arwah junjungan alam, yakninyo Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah mungkin kita cukupkan sedemikian saja. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau urang dulu manyabuik la tuhsuha, kalau urang kini la tuh irinyo lai. Sababnyo ha tu ha padeh, ha kecil. Bapak-bapak, ibu-ibu, kito lihat kato Allah, "Wa in ta'uddu," dan jikok kamu ingin menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, sungguh kamu tidak akan mampu menghitungnya. Tu mako dalam surah Ar-Rahman, barangkali baco Tuhan tu. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat-Ku yang mano? Nikmat Tuhan yang mano yang engkau lupokan? Yang mana yang akan Anda dustakan? Semuanya berangkat dengan nikmat Allah. Hidup tanpa nikmat Allah, oksigen tidak bisa Anda hiup. Malangkah tanpa nikmat Allah, ndak bakodrat, ndak bisa malangkahkan kaki. Maliek tidak dengan basir Allah, ndak bisa maliek. Bakato kalau tidak dengan kalam Allah, ndak bisa bakato. Kalau dipikir-pikir, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, semuanya kita digerakkan, semuanya kita difasilitasi, semuanya kita diberi oleh Allah Ta'ala. Kalau dipikir-pikir, awak ko yo lah jahek bana awak ka Tuhan sabananyo mah. Sado alah diagiah Tuhan. Sajak mulo untuak kabutuhan hidup, sampai kabutuhan pernapasan, sampai kabutuhan nan diliek, nan rancak-rancak dijadiankan Tuhan. Semuanya. Kalau dipikir-pikir, banyak awak ko nan kurang aja ka Tuhan. Sarolah diagiah Tuhan, tibo di perintah Tuhan, maleh lai. Tibo diimbau dek Tuhan, jauah caliaknyo. Cubo nasi kurang beko tu. Cubo makan kurang beko tu. Ibuik mah. Ko patang lah diuji saketek dek Tuhan lah. Banjir duo baleh titiak Padang Pariaman. Maningga tu di Ulakan, di Toben Kayu. Baru sajo samalam lagi ujan tu. Kok tibo iza zulzilat ba. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha, wa qalal insanu ma laha. Kok itu tibo, Bu, ndak basisiah ciek alah deh, Bu. Mati. Jo sabuik-sabuik ancua dah. Apabila diguncangkan oleh Allah hari ini. Sabanta lai goncang Tuhan tibo, Bu. Tando-tando lah banyak kini. Rugilah orang yang kini berleha-leha, bagalak ingkin, bagalak kamai, rekreasi, sagalo macam. Ambo ndak managah rekreasi. Tapi ingat, jan sampai Anda lupokan kewajiban. Barangkali maksud, untuk Kota Pariaman, di mana saja Anda berdiri, tetap tadanga azan tiok wakatu. Di ma jo tagak di Pariaman ko neh. Bateh Pariaman nampak Kota Haji, Pang Toboh, Lauik, Pulau Anso tu masuak kota tu, Pak. Iyo lah. Itu batehnyo. Kan kini padusunan, di ateh padusunan tu lah, pulo tu lah, kabupaten lah ya. Ah, berdirilah di Kota Pariaman di mana saja. Zuhur, tadanga azan. Asar, tadanga azan. Maghrib, tadanga azan. Isya, tadanga azan. Subuah tu ndak masalah nah. Jam 4.30 baru lah mulai mangaji. Lah jago awak. Jam bara kini ko? 4 lewat 4 urang azan. Tiyolah. Nah, bantuak manggabo-gabo awak je tongku tu. Nah, manggabo-gabo dah. Ambo awak kini tantang maetong nikmat Tuhan. Nikmat Allah tu kan tuntutannyo syukuri. Mensyukuri nikmat Allah itu bagaimana? Kalau sekadar manyabuik alhamdulillah, lah banyak awak sabuik tadi tu. Sudah sumbayang, alhamdulillah, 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 33 kali. Kali limo ko sumbayang, 33 kali limo sumbayang, bara di bundo tu? Mai ibu kacamato nanti, Bu, alih gua. Bara ibu petong piti tadi, Mbak, mau? Lah, bara ibu tu? Ndak ado muah, talingo mandanga, pangana ka ati, mak ka pitih, entah. Cik ibu bisa pun itu ngaji. Ah, dulu awak dulu takana tu sekolah SD dulu. Awak mato lai ka guru, tapi tangan mangunciang pituluik di bawah. Tahu je ibu tu je. Tahu, eh, pangana awak tu ka kunciang pituluik, caliak lai kanyo. Ah, model tu ibu tu. Ah, nyo ka pitih, ah, awak caliak yo. Cari ibu barasa dari ibu tu ka jolo. Ah, cari jawab ibu. Ah, ndak pitih tu ditanyo dengan lah. Ah, inilah subhanallah 33 kali, kali limo kali sumbayang. Ah, pitih dijawab. Eh, bundo, bundo. Ah, ya dah. Lah bara banyaknyo subhanallah, alhamdulillah tu kok. Itu baru 150 tu. 65 lah, nyo tiba-tiba tigo bae. 165 saya samalam, Pak. Manyabuik alhamdulillah. Tapi alah okekah itu? Itu hanyo syukur dengan lisan. Yang dituntut itu bukan syukur dengan lisan saja, syukur dengan anggota badan. Ma contoh tu ko. Awak diagiah dek Tuhan nikmat duo, Pak. Nan partamo nikmat ijad. Eh, ko lah paham nah awak kali, Bang? Nan partamo nikmat ijad. Nan tahu kan ibu ni tadi? Nan kaduo nikmat imdad. Eh, ko ndak bahasa Inggris ya, ko dah? Bahasa Arab. Nikmat ijad artinyo nikmat awak diadokan Tuhan sebagai urang. Kalau ndak tu urang, urang. Kalau Piaman ko urang kan? Jadi tiru lo bahaso urang-urang lai, awak urang Piaman, caliakan Piaman awak, urang, eh. Ko tibo di Padang alah urang lah kecek. Di ma, urang ma je, urang Pariaman. Salah, urang Piaman kecek. Bodoh dia. Nyo waktu kasut tu caliak. Caliak ambo baik, ambo ceramah di mana saja. Ndak ado urang-urang urang-urang je. Kenapo? Tahu urang masuak urang Piaman, bangga awak urang Piaman. Wahai urang-urang yang beriman, je. Lah baliak. Di nikmat ijad, nikmat awak diadoan Tuhan sabagai urang. Kan banyak nan dijadian kuat Tuhan ateh dunia ko. Ndak sado jadi urang lah. Tu jawi lah urang tu ko. Tuhan lo manjadian tu mah. Jawi tahu awak jawi? Oi, urang Piaman jawi tantu lah awak. Tu mah anam miang ju niang ko, ndak tantu jawi ni doh. Tamanuang je ayam caliak awak. Ha, dah ni manuang kan. Pamanuang lah caliak awak. Oh, tiok minggu sobok je mah, kali mulai hari. Ha, kadang tu kaluar kota, ambo kadang nyo batelepon, "Pak Endak, ambo ndak bisa, Pak Endak." Lai Pak carian ganti ambo, kok ndak tibo tu, Pak. Ah, ulang baliak. Di kalau nikmat ijad, nikmat awak diadokan Allah. Ah, itu nan partamo. Kalau nikmat ijad, ijad wujud artinyo diadokan. Kalau nikmat imdad, nikmat yang melengkapi ijad. Awak ado diadokan Tuhan, ado diagiah beko nikmat kekayaan, diagiah beko nikmat makan, diagiah beko nikmat tampek tingga, diagiah beko nikmat, oh, sagalo macam. Ah, tu nan lakek kapado ijad. Kalau ijad wujud diri kita, kita diagiah dek Tuhan batubuah yang rancak. Caliak dek ibu tubuah kita dibandiang jo tubuah sagalo mukhaluak di ateh dunia ko, mukhaluak manusia paliang rancak. Acok dibaco ayat sabalun sumbayang tu. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taq." Laqad, demi sesungguhnyo Kami jadikan manusia tu bantuak sarancak-rancak bantuak. Kalau tu kan sarancak-rancak dia buat nah. Ada awak nak sarancak-rancak bantuak. Tagaso di urang awak, urang Uku, urang Piaman. Mudah tu, ambo iyo, di Malaysia, bahasa Minang saja. Bahaso Piaman lo Minang lai. Disangka, awak tu je nyo. Urang nyabuik baruak, awak baruak dek awak. Khas awak tu jadi anu dek urang, jadi, "Oh, ko iyo asli Piaman." Sabananyo asli kan ndak baruak, iyo nan baruak asli sabananyo. Awak kan ado ka Arab-Arabannyo pakai rin. Kalau R tu pakai R, rin dapan ruak macam ni. Ah? Talua dah ni pula, eh. Oh, talur deh. Asiang-asiang je. Talua, talua. Talua, talua, ya, je dah. Nyo nah, R ko nan payah awak siko. Lah, Allah, ya, bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin. Kajian awak kini ko persoalan mensyukuri nikmat ijad dulu. Nikmat ijad tubuah nan dijadikan Allah, dalam sabanyak ko mukhaluak nan dijadikan Allah, manusia paliang karancak ne, paliang rancak manusia. Kalau ndak picayo, bandiangan. Jo a dibandiangan, a nan paliang rancak di ateh dunia ko nampak dek awak, bandiangan. Nan mukhaluak lo lah, nan mukhaluak iduik lo. Jo a dibandiangan, agak mirip-mirip lah saketek. Ah, iyo, jo baruak tu lah. Ambiak urang tuo umua 90 ah. Urang, bah. Urang, nan urang 90 umua. Ambiak baruak gadih sikua. Ah, baruak gadih, urang lah tuo. Cubo pabandiangan. Nan ma nan rancak kiro ko, rancak urang apo rancak baruak? Ah, tu lah. Lah tuo, Pak. Lah 90 taun umua. Dibandiang jo baruak gadih, rancak jo urang tuo lai. Ndak picayo, cubolah beko, bali baruak gadih mesti. Kok ndak di anu tu nah, awak ka Bukittinggi, di ma lalu namo tu, banyak nan ngenek-ngenek, Pak, mo. Patang anak, Lembah Anai. Padang Panjang, salah kateh Padang Panjang lah, anu, nak. Salah bawah Padang Panjang tu dah. Di ateh Selayang, ayo Selayang. Ah, banyak nan tu mah. Ah, kadang urang tuo turunan nan sikua. Turunan urang tuo ko, suah bandiang. Lah, Allah, rancak urang tuo ko tongko. Ndak main-main, Allah Ta'ala manjadikan manusia dengan postur tubuh yang indah. Caliaklah, yo bana lah suah lo dek tantu mato, dek tantuan siko. Cubo dek tantuan mato awak di siko. Tu tiok mancaliak dibuka tu siko tiak siko. Ah, tu caliak, op, cewek, ah, ni mabok, tapi di siko lah tantuan mato. Muluik di siko, lamak atur semua. Kito kadang-kadang ndak manyadari ini nikmat Tuhan. Kecek awak, awak ado sorang aja, ndak bisa doh, Pak. Aden diadoan Tuhan jo nyo. Aden lah ado je diadoan Tuhan, ndak bisa. Semuanya, Bapak Ibu, ndak bisa sendirian. Semuanya ada program Tuhan, ada manajemen Allah, ada namo dulu alam azal. Alam azal itu alam semua produk sudah diadakan, tapi belum lahir. Itu azal namo itu. Ibu ka lahia di Kota Pariaman. Lah ado jadwal e. Anak ibu sambilan, laki tigo, cucu limo. Alai, balantak jo Honda tahun sekian, mati tahun sekian. Semuanya lah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baiak, kadar buruak datang dari la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ah, cubolah. Lah barati awak tu, bahwa nikmat ijad ko, nikmat nan di awak diadoan Tuhan. Kini baa mansyukurinyo tu? "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid," kata Tuhan. Jika kamu tidak bersyukur, ingek, azab. Tapi kalau kamu bersyukur, kutambah nikmat itu, kata Allah. Ah, makasih itu, kau. Kalau lai bersyukur, ditambah. Kalau ndak bersyukur, azab. Itu Tuhan langsung aja. "La in kafartum," jika kamu berkafir, kafir, kafar. Kalau la in syakar, dan jika kamu bersyukur, baalah jika, azidannakum, kami tambah nikmat itu. Tapi kalau jika kamu ndak bersyukur, kafartum. Kamu kafir, kamu tertutup, azabi lasyadid. azab yang sangat padiah. Mako, mari Bapak Ibu, bagaimana mensyukur nikmat ijan? Ambo tanyo apak-apak ibu-ibu lo. Baa rasonyo parasaan awak sambayang di masajik? Lai sanang? Ah, itu mensyukur nikmat ijan. Babao tubuah awak nan gadang, nan buak ko, nan rancak ko, sujuik. Tu, guno basyukur namonyo. Ko kan dibuek dek Tuhan, Pak. Pagunokan, kalau untuk manyabuik subhanallah, sabuik alhamdulillah, Allahu Akbar, sering kita baca. Tapi mampagunokan diri untuk berubudiah kepada Allah, manyambah Allah, sujuik kepada Allah, bertasbih kepada Allah, bertasbih kepada Allah, bertakbir, bertahlil. Tu, la ilaha illallah sumbayang. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Hayyum baqar, batamu lo. La ilaha illallah. Hayyum mujud, le, Pak? Maujud. La ilaha illallah. Hayyum ma'bud. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndak buliah la ilah, Bu, ya. Hati-hati. Nyo la ilaha baris, eh. Kalau la ilah, salah, eh. La ilaha illa Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jo jiwa, Bu. Kalau sekadar bunyi la ilaha illallah aja, terlena. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muara nyo la bagilian, apo yang digilian? La ilaha nafi illallah isbat. Dinafikan ko diindahan la ilaha, dihabiskan. Ada dia bian tunggu. Ha, tu kaji tarekat. Alam ini. Illallah. Kalau habis alam, illallah. Yang wujud hanyo la ilaha, yang wujud hanyo Allahu, manafikan, manisbatkan tu, Bu, dikaji dulu, kaji tarekat. Dikaji dulu tubuah, a'yan karajiah, tubuah nan kasa, a'yan sabitah, tubuah nan aluih, uji am sabana diri, uji muhazat, Tuhan nama Allah. Kajiannyo khusus tu, Ibu. Nah, kembali baliak ke permasalahan kita. Di mambaok tubuah untuak bersyukur, mambaok tubuah ijat ko untuak bersyukur kepada Allah, artinyo pendek kato, pagunokan tubuah untuak mengikuti perintah Allah Subhanahu. Malang urang di dunia ko, Pak. Makannyo mewah, mobilnyo mewah, rumahnyo mewah, istrinyo cantik, lubang, anu ko, ladangnyo luas, fasilitasnyo mewah. Tapi nyo ndak marasokan indahnyo berhubungan dengan Allah. Nyo ndak marasokan indahnyo sujud kepada Allah. Nyo ndak marasokan indahnyo berubudiah kepada Allah. Nan tarasonyo indah kemewahan, nan tarasonyo indah nan ka habih, nan tarasonyo keindahan yang sirna. Dunia ko pangicuah, Pak. Dunia ini pembohong. Kecek awak kok yo sanang bana jadi urang bapangkek, Pak. Lah bapangkek ndak sanang. Kecek awak kok yo sanang jadi urang kayo, Bu. Lah urang kayo awak ndak lo sanang. Kecek awak kok yo sanang jadi urang gagah ganteng model ambo, Pak. Kiro indak lo doh. Biaso sajo. Iyo, kan ambo caliak urang gagah. Ko dek apo saketek, caceknyo ndak gagah. Dulu ndak gagah, nah kini alai awak lah tuo, lah gedek. Umua lah 42. Ah, tu lah. Lampia pudua lai tu, Mak. Paling-paling 100 tahun lai mati baliak ko. Lamo 100 tahun tu. Bismillahirrahmanirrahim. Labiah wakatu ko ndak? Ko dikecuah lah, Bang. Ni mah ijai sudah baru ciek. Nah, jadi pagunokan tubuah untuak mensyukuri nikmat Allah. Pagunokan tubuah untuk bersujud kepada Allah. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Lagi, subhana rabbiyal a'la wa biham. Awak ndak itu baco nangko. Adolah baco aja lai, subhanaka la mafili, ya, takana amor lai. Buliah itu nyo tu, ndak baa tu dah. Tapi nan diajan di awak dulu, di guru awak dulu, itu subhana rabbiyal a'la. Ibu itu lah bajan iko. Nah, itu nan diajan guru awak, tu dibuek dek awak. Taklid buto tu, taklid buto tu, awak yakin ka guru. Ado ajan guru tu dibuek dek awak. Jadi tuka-tuka lah. Awak lah canggih lo, kini lah santiang lo pado guru tu dituka dek awak lai. Dulu awak wakatu ketek, tunggu di siko pakai helm Madini diajan guru awak. Kini lah cadiak lah bagaul, kalau ndak pakai Madini dah. Dulu di guru awak maajan siko pakai astagfirullah sudah sumbayang. Pakai Allahumma antas salam sudah sumbayang. Badoa dalam sumbayang. Tu kini awak lah hebat, mangaji lah tinggi lah, sekolah ka lua nagari, andak muah pakai sekolah dah. Andak kualat. Ndak sio-sio nan dibuek ulama tu dah, Pak. Awak kini nunggu. Itu bid'ah. Nabi ndak mambuek, ndak persoalan Nabi mambuek dah. Caliak, nan dibuek tu adalah amaliah wirid. Diwiridkan. Allahumma antas salam tu bukan kato awak sumbarang kato. Ambo di Makkah, Pak, ilang jamaah ambo di Makkah, di Baitullah tu nah. Lah paniang urang macam ilang mangabo ke jamaah tu ka ambo. Ma, engku lalok, engku ma, ilang. Ah, takana dek ambo kaji, eh. Ambo mandi, ambo nyuik uduak. Allahumma, ambo sudah nyuik uduak, ambo barangkek kalua, ambo baco, nan manyalamaikkan manusia ko kan Tuhan ciek ko nyo, Pak Indra. Salain daripado Tuhan, ndak ado nan pandai ko. Ah, dibaco baru malangkah, "Allahumma antas salam wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal." Sabiak-biak ngecek, pas basobok urang tu, Bapak Ibu, di pintu WC. Ha, kok mau gaek? Aku kalau payah kaliliang Madinah tu, kaliliang Masjid Madinah tu ketek. 2 kilo labiah ka tibo jalan kaliliang Madinah tu. Alah latiah kau jadi suara. Ambo, Bapak Ibu, dengan izin Allah, ambo sandarkan diri kepada Allah, bahwa yang manyalamaikkan, bahwa yang pasuoan, bahwa yang mancarian, bahwa yang maadoan, yang mamatian, hanyo Allah Subhanahu. So, sabar, bawa pulang. Mano model tu lah, Pak, mancium Hajar Aswad. Ado jamaah surang ndak dapek Hajar Aswad tu. Ah, pacik tangan ambo. Pacik tangan, bajalan. Mulai dari siko kuah, pas kaluar Hajar Aswad tu bajalan, ndak ka, inyo ndak manyimpang doh. Yo bana jo Tuhan Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam." Taruih tu, tap, tibo di Hajar Aswad. Masuakan kapalo situ, lah cium. Baliak-liak aja pandang urang di urang bisa jo lutuang aja dek Pak Nan tu. Marasai tu. Ambo cubo duo kali tu di Madinah, di Makkah tu. Kalau urang ilang tu di Madinah, alhamdulillah basobok. Kalau nan mancium Hajar Aswad tu, ah, tu di Baitullah. Ambo cuboan tu, "Allahumma antas salam." Memang bagus, tapi yo yakin. Ndak doa aja ndak balatih-latih doh, ya awak ragu, doa tinggi, ati ragu, ndak bisa. Nyo yakin lahir dan batin. Iyo di lua, iyo di dalam. Ah, barangkek lah lai. Ko iyo di lua, ragu di dalam. Jan barangkek lai, Pak. Awak kan namui wali kota. Wali do tengok lainnyo, acek tiok andak kadoh, ah, salah tu. Anda ragu. La raiba fihi tu, tidak buliah ragu pado itu. Nyo harus yakin. Nah, ulang baliak, itu baru nikmat ijad. Caro mansyukurinyo, pagunokan diri anda untuk berubudiah kapado Allah Subhanahu. Salasai ciek. Nan kaduo, nikmat imdad. Ah, ko nan, "La in syakartum la azidannakum," kan. Yaitunyo nikmat yang mamadoi atau yang melengkapi akan ijad. Tubuah awak ko kan butuh ko nikmat ciek lai, Pak. Tadi tubuah awak aja diagiah Tuhan tu. Ah, kini tubuah tu mambutuhkan sasuatu. Ah, tu nikmat imdad namo tu. Anu dibutuhkan tubuah awak misalnyo rasaki, napa nak? Ah, banyak rasaki awak. Ado dibutuhkan tubuah awak lai tu ko, oksigen, barasiah nagari, oksigen. Ado dibutuhkan tubuah tu ko, kendaraan, diagiah adalah kendaraan. Semua yang diberikan oleh Allah termasuk perhiasan. Kalau dulu kan galang kadang-kadang. Kadang-kadang lah. Kadang ka pai baralek, salang galang. Salang galang ni lah awak mintuo baralek. Pai ka katiak galang. Badariang-dariang. Cubo ko yo kayu nai kiro galang tetangga. Siko di musajik ado, di lua tu nyo, rumah ibu. Iyo, jadi nikmat yang diberikan Allah ka awak barupo fasilitas. Ah, ko jan lupo, Pak. Kalau ndak dipagunokan di jalan Allah, nanti sagalo nikmat tu akan manuntuik anda. Bu, ambo ko kan galang di muko. Yo, lakek di tangan ibu sabanyak 100 ameh atau 20 ameh. Lai kama bu pakai? Lai pernah pakai ka musajik? Lai bapai baralek senyo? Lai bakaluan sakaik? Lai bagi tolong anak yatim? Lai ba urang nan satangga anda nan indak makan? Urang tuo-tuo jompo, pondok-pondok pesantren, orang-orang anu ini, orang anu terlantar. Kekayaan ini bukan milikmu, ini milik Allah, cuma dititipkan oleh Allah Ta'ala. Kalau awak ndak tahu masa dititip Allah, taraso awak punyo. Ah, taraso awak punyo, kan bahayo, Bu, ah. Taraso awak punyo harato tu dek awak. Congko jawi, awak nan raso punyo jawi tu, mati jawi tu, kuruih mamikia. Baa ni ndak anu itu, awak jawi mati. Kok ndak pitih disalang urang ndak dibayia urang. Baa maleh bantuaknyo. Pitih awak disalang dek urang. Bara? 20 juta. Tu baa, ndak ado dibayia-bayia doh. Ya Allah. Tu baa lai, lah awak cubo malian ka malalak kai. Kecek lai amuah nyo ko pulang, tapi agak payah aja. Iyo namonyo baliakan, Pak. Tapi agak payah pulang, eh. Tu baa caro lai, itulah patang awak limon, sumua kai je. Sumua limon, eh. Kamalak sih. Au buang tu ateh sapo di sumua gitu, eh. Alah, ilaha illallah. Tambah lo pitih salangan 20 juta, untuak minta ubek lah 1.000 lo, lah 20 juta 1.000 kan, eh. Ah, ilaha illallah, ndak ado doh, paniang, paniang, paniang. Ah, pailah ka kaji baliak. Bahwa nan disalang urang ka awak tu, ndak awak punyo tu doh. Itu milik Allah. Kalau disalang ka Allah, Allah nan ka minta ka nyo. Tu kaji ajo. Bia Allah yang maminta. Bia Allah yang maagiah balasan. Lun talok dek awak lai tu ngko. Sajaleh ko babilang 20 juta, ko 20 kabek, ko pitih 20 kabek. Wak agiah ke, sudah manjua bareh wak patang baru. Awak sudah manggali bareh ko ni. Jua bareh wak tajua 20 juta. Salang ado urang. Ya, kok ado urang manggali bareh siko mah tahu ambo. Kalau iyo ni ambo kironyo. Ah, cubolah diberikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiro dek awak nak mambalian ka Tuhan, oh, caro lain Tuhan, dek salang ado urang ndak dibabayia urang dak. Awak lah payah main-main sampilik kariang kajai balapia ko, basadakah ndak amuah, nona yatim ndak amuah, manyumbang ndak amuah. Oh, disalangan urang ndak dibabayia urang dak. Apa lai? Ingatlah bahwa nikmat imdad itu milik Allah, bahwa itu semua milik Allah. Karun baa hancur, ya, Pak? Den ndak amuah bacakaik. Karun tu urang terkayo di dunia. Lun ado mangantiang pakai nilai. Lun ado yang maiki kekayaan Karun. Sampai kamari baseserak anu, eh. Ameh, eh, baja tu. Iyo, tanggo do urang dapek ameh dari dalam tanah, alah tu Karun lo kecek. Salahan Karun, Pak. Terkenal. Karun je, Firaun je. Duo tu yo warna urang terkenal di dunia tu. Mustafa Kamal Ataturk patanggo, ha. Tu terkenal lah tu. Sia lai, eh? Nan sangaik-sangaik terkenal tu. Firaun terkenal, Abu Jahil je terkenal lah tu. Paso terkenal itu. Di mano ado Muhammad, di situ ado Abu Jahil. Di mano ado nan elok, situ ado nan buruak. Buek baiak apo? Ado bilih nan itu. Ah, itu nundang dek tu, supayo tenang jiwa orangnya. Ah, ulang baliak. Ah, persoalannyo kini tu apo tu, Ngku? Nikmat yang tidak dipergunakan fisabilillah akan menjadikan azab. Ko yang takuik awak. Ai azab tu, Ngku. Ndak dibayia urang tu, pitih awak lah rusuah pangan awak tu, azab namo itu. Rusuah pangan awak dek, Bu. Berarti razaki awak tadi manjadi azab dek awak. Kan rusuah awak dek, Bu, tu, pitih awak ndak dibayia, kadang awak cakak dek, Bu, tu. Gaba ka tibo je. Tibo gaba. Banyo jo, banyo. Kau pakak ko, gaba ka tibo cek den. Tu bilo lo ka abih gaba ka tibo. Iyo, tiok mananyo. Kau ndak mangan. Di tangan den sabuik siko, gaba ka tibo den sabuik kau. Pakak kau je, ya. Andai tahu dah, andai. Alah, bacakak awak lah tigo kali, ampek kali nak tunggu ni dah. Ha, arti tu ko, harato awak nan mambuek awak susah. Baa caro harato ko sanang tu ko? Ayo. Pagi, diagiah ka anak awak 5.000, 30.000, sanang ati. Maulid Nabi urang di musajik bisuak ko, santang Maulid Nabi ko, masih ko kan? Lah dulu awak donatur 500.000. Tu sanang ati tu, Pak. Bangun pondok pesantren nungku dek patang ko, magiah lo semen sagalo macam. Apak ko pai, apak ko pai. Ibu patang diagiah manyusul. Sanang ati. Kenapa tu ko? Karena pitih nan awak agiah tu di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namonyo mensyukuri nikmat imdad, nikmat yang diberikan dek Allah ka awak berupo rasaki, berupo sagalo macam. Wak pagunokan di jalan Allah. Pi maaf, Bapak Ibu, kalau ndak takana doh iduik ka mati, ko urang ni lah salawat. Kalau ndak takana dek awak doh sanak, iduik ka batuka jo mati. Ndak takana dek awak doh dunia ko ka batuka jo akhirat. Iyo ka mode ko jenye ko. Nan ma nan lai mangana iduik ka mati, alhamdulillah, lai datangnyo ka masajik. Lai amuah jo ikuik zikir, lai amuah jo, tapi nan ma nan indak takana dinyo tu kadang-kadang Disangko paneh sampai patang, kironyo ujan di tangah hari. Kecek awak umua kok lai ka panjang, kiro mati bisuak pa. Kecek awak kok iyo lah ka panjang umua. Lah lamak lah parasaan sarawek urang apo. Lah, kita simpulkan. Jadi, mari bapak-bapak, mari ibu-ibu, Masjid Raya Kota Pariaman, pastikan Anda mensyukuri nikmat Allah di mana saja Anda berada. Apo juo nikmat Allah, baa juo tiboe, tetap kita syukuri. Semoga semua rahmat yang disyukuri itu akan dibaleh dek Allah dengan setimpal, nan mambawa kita salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wakatu nan mamisah kito dunsanak yang hadir, talantung ka naiak, tasingguang ka turun, ambo minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo lai bakamaafan awak sadonyo tu, ah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.